Siapa bilang hanya manusia yang bisa ngobrol? Kenalin, ini burung beo abu-abu Afrika. Burung yang dikenal sebagai salah satu hewan paling pintar di dunia. Burung ini bisa menghafal lebih dari 1000 kata dan memahami konteksnya loh. Bahkan, ada beo bernama Alex yang bisa menghitung dan mengenali warna. Selain pintar, mereka juga penyayang dan bisa membentuk ikatan kuat dengan pemiliknya. Tapi hati-hati, mereka butuh banyak perhatian dan bisa hidup hingga 50 tahun. Jangan lupa like dan subscribe. Siapa yang mau punya burung sahabat ini? Tulis di komentar ya.